kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Tayo, kimaymayan ka o Kristo, agtugaw tayo. Nung kakabsat ken gagayem ti pamati, naimbag nga bigat kada kay amin. Ita Domingo ako kat magigan tayo iti mesa nga pangarig, iti makingkukwa iti kaubasan. Ket magigan tayo ako, dahito kat nangayamsuna iti agtrabaho ti kaubasan na, ket napansuna nga nang kita ti agtrabaho, iti oras to alas 9, alas 12, alas 3, ken alas 5. Idi ited na titang danda, ket agpapada titang danda. So nga agriri dagiti umuna, ket makita tayo garod, nga daytoy nga pangarig, ket marikna tayo, nga marikna tayo, ti karirik na dagiti nagtrabaho. Amen? So garod nga podno ti kunana iti scriptures, iti nasantuan nga surat, ti panunot ko, haan nga iso ti panunot yo. Iti wagas ko, haan iso ti wagas ko. Ket ko lang apo ulitin, kunana ti nasantuan nga surat, ti panunot ko, saan kas ti panunot yo, ken daramid ko, saan kas kadagiti aramid yo. Kas ti kangato ti langit ken ti daga, kas kamit ti kangato ti aramid ko, ngem ti aramid yo. Nangat ngato met ti panunot ko, ngem ti panunot yo. Kasla po kunatay garod, daytoy ket haan kas kuma ti panangawat tayo. It's the unusual generosity. It's the unusual of giving just wage. Ken makita tayo garod apo, dakdakkel ako ma tinaawat dagiti umuna, ngem dagiti naudi. Dagiti panunot tayo. Isu nga adda ti karirik na ngahaan nga kaslahan agpapada. There is unfairness. Kuna tayo, it's not fair. Dayti apo ti kanayon tayo mapaspasaran, ken makitkita, ken marikrik na, nga awan ti patas, hindi po patas ang mundo. The world is not fair. Amen? Una po. Makita tayo po nga, kuna tayo po, itilubong kuna nakada tayo, kad adu madaan dagiti nabilbilig, ken nangat nga to iti saat, kinadanon da iti biyag. Kuna tayo garod kat, dakdakkel iti sahod wenno masweldo dagiti nangat nga to ti adal na dagiti adu pay ti naturturpus na ken kunatay apo iti biag ket adu kuma iti maawat dagiti addaan ti pannakabalinda. So you see, kakabsat ken gagayem, ngem kunana garot iti Dios, iti panunot ti Dios ket daytoy. Umuna, bigbigin tayo, ti kinamanagparabor ti Dios, ket awan iti pilpilien ti Dios, awan ti basbasit, awan ti adado, awan ti nangatngato, ken awan ti nabababa, no di ket patas ti panagkita iti Dios, tutunggal mesa kada tayo. May kadwa, ti kinaman nagparabor ti Dios ket daytoy. Kay ti Dios, ipaay na ti bendisyon kada tayo, nga uray no hantay apo nga dawaten, ken hantay nga may kari. Kunatay garudapo, ti bendisyon, ti grasya ti Dios, ket naited kada tayo, uray hantay nga dawaten. It is unmeritedly given to us. Isuon ko natin garod ket agsangit tayo gapuanan ta ni aglaplapusanan iti bendisyon na Apo Dios kada tayo nga hantay nga ninamnama. We are blessed beyond we deserve. Amen? Isugarod kun ko natin Apo, pagpo bumungos ang biyaya ng Diyos,
ito'y siksik, liglig at umaapaw. Pero lagi po nating iisipin, kapag po bumuhos ang biyaya ng Diyos sa atin, kaakibat at kalakip nito ay napakalaking pananagutan. Hindi po binibigay ng Diyos ang biyaya nang walang dahilan. Pinagkakaloob ng Diyos ang biyaya sa atin dahil alam niya na kaya po natin itong pananagutan, gagamitin ayon sa nararapat. Amen? So garod po, pag humihingi po tayo sa Diyos, ket nakasagana tayo nga naitid na daytoy, ket amu tayo mo't nga aramaten daytoy. Pekatlo po, may palpalagip garumot kada tayo. Kati sungbat tayo, ti kinaman nagparabor ti Diyos ket daytoy. Kasapay kumagarod, masursuro tayo latat agyaman, tanyaman ngay paayin na Apo Diyos kada tayo. Iti pangarig, duwa ako iti karirik na. Ngahaan nga mayan natok, iti kinimbag na Apo Diyos. Dahito ikit ko na tayo panagagum, ken panagapal. Envy and jealousy. Kaslag pada dan samot lang. Amen. Yung nuntekit ka tayo na po, kuna tayo, when we feel envy, when we are envious, kuna tayo, I want to have what others have. Kaya't ko, madaanak mo't tada, iti kakabsat ko. Ti jealousy mo't apukat. Jay, malidayanak, gaputa, ne nagpintas mo't tibiyagan, di karubak, kendi kabsat ko. Jealousy in that is that when we feel sad, when you see other people moving up, having success in life, ne malidayan ka mo't. That's jealousy. These are two disordered emotions. Disordered because it doesn't go and align order of good, which is God, who is God Himself. Iso apo iti envy and jealousy are two negative feelings, disordered emotions, that if we cannot control and aware of them, it will destroy us. So apo ko na tayo, ti envy, jealousy. Dagiti ket paset iti ko na tayo, capital sins. Dakkel nga pakabasbasulan. Nga iso ti mang dadael kada tayo. Tatinapalalo nga panagimon, panagapas, ken panagagom. Ket haantay makita, itinapintas nga mapaspasamak iti biyag tayo. Gapo na ti makitkitam laing kitunaan niya ti adda iti kabsat mo. Ken ti makitkitam laeng kadagiti bendisyon nga adda iti kabsat mo. Ngem ko nagarot ti Dios, sapay kung magarot mabigbig ken makitkita tay kan kanayon, nga datay mo't ket na bendisyonan, ken ikan iti naduma-duma nga parabor. Ken kang runaan, masursuro tayo kumakan kanayon, iti agyaman, iti Diyos. Kakabsat, no ammum tagyaman, bigbig yung garon, nga tanya nga daken ka, naggapu iti Diyos. Iti managapas, ken managagom, manmanum nga mangigan, ngagyaman. Amen. Kapanan nagkadulang arudan tinatid mo, nagaduro tinaawat nan, tagikurangin na pailae. Gapuan na tahan na makita, gapuan na nga bigbigin, nga uray isuna, ket adu, ti bendisyon ni Apo Diyos, kenikwana. So Apo, ti panagimon, ken panag-apal, panagagom, ket
kunatay apo awan tited na no dikit sakit tinakam ken liday. The most lonely people in the world are those who are envious, are those who are jealous, because they cannot be contented of what God has given them. Amen. Tauray no basit laeng timpay na po Diyos ken ka, no amom agyaman, naragsakan. Ngem ti tao, nga uray adu ti bendisyon ngited na apo Diyos ken kuana, han nga naragsak, tadina mo agyaman iti Diyos. Kinyawsat, dahito nga pangarag may palpalagip mo't kada tayo. Naan mo kung magarod nga ipadpada ti bagim, ti padam nga tao. Never compare yourself to other people. Because if you compare, you are insulting yourself. Because you are what you are. Amen? At dati kinalaing mo, at dati kinaimbag mo, hamo ngay kumpara ti bagim ti padam nga tao. No, da kuma iti kumparaam lang ta bagim. You don't have to compete with other people. You don't have to compare with other people because you are very special. You are also talented in so many ways. You are also blessed by God with different skills and talents. And always, kakawsat kin gagayem, na ikaten tayo dito yung ugali. Tiko natin pa nagpapada, we compare with one another. It's true. You see, no may comparative bagim itipadam nga tao, you are growing happily, meaningfully, and most especially, kung natay garoda po, because you are contented of what God has given you. And lastly, kakasat kinigayam ko ken Kristo. Sabi kong magarod, taday ito'y nga pangarig, may palpalagip manan kada tayo. Ngantay liplipatan, itagyaman ti Diyos, tatno kasta kit bigbigen tay lata, ti kinaman nagparabor ti Diyos kada tayo. Kung nagarod apo iti banghelyo, kunana, nga rod, umunan to dagiti maudi, ket maudin to dagiti pumuna. Iti biyag tayo apo ket hantay nga panaglulumba. Amen? It's not about race, who is going to be the first, who is going to be the great, who is going to be the powerful, who is going to be the influential. But the end of the day, it's going to be who is faithful, who is thankful, and who is always acknowledging that everything comes from God. Kakabsat, nagpintas garod, taday ito'y kat palpalagipan na kada tayo. Nasapay kong magarod bigbigin tay, amin tayo ket naparaburan ti Diyos. Ket sapay kong magarod, bilangin tayo, tanyaman nga bendisyon ni Apo Diyos kada tayo. When you start counting your blessings, then you realize that you are blessed actually beyond you deserve. Amen? Hantay gamin na po bilbilangin ti blessing tayo. Isu nga ti makikita tayo latakit ti blessing ti karuba tayo. Blessing di kamsat tayo. Blessing itigayem tayo. But when we see and count our blessings, then hantayon apo nga agimon. Hantayon nga agbalin nga naagom. Hantayon nga agbalin nga na apas ken na apal. Kakabsat sapi kong magarod, at ida ito nga ebanghelyo mapalpalagipan tayo manen.
ngagtalek tay lata iti grasya iti Dios. Ken masursuro tay lata ngagyaman tanyaman ngited ti Dios kada tayo. Amen. Tumakbo.